Tuzan lei hmunkhat te thazaang lakṭi dingin ka rak i thimmi hi hmun hnih ah a si. Phungthluk bia, phungthluk bia dal 30 le dal khat caang 30nak kha a hmasat ah ka rak rel lai. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Peter cakuat a pakhatnak. Peter cakuat a pakhatnak dal thum caang thumnak khan ka rak rel lai. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi an si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a um. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a um. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi an si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a um. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a um. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah, vel a kan ngeih cio i kan i ruah ngam lomi ni le caan chungah caan ṭha tuk le caan sunglawi Bawipa nih a kan hmanter caah hin pumpak keimah siseh, ka innchungkhur khar siseh, ka Khrihfabu siseh, a lamkip in thla a ka campiaktu ka nu bu, ka nu upa zong an i lawm tuk i nithum chung tinṭan kan kainak ah khan thla a ka campiaktu nu bu pawl zong a lang in khin IBC nu bu pawl zong ka hei hmuh lengmang hna i ka tha khi a nuam. Ka langhter duhmi cu caan ṭha, caan sunglawi tuk Bawipa nih a kan sersiam piakmi a si caah hin keimah le ka innchungkhur khar, ka Khrihfabu, ka nu le ka pa lunglawmhnak tampi kan ngei. Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. Nunnak le damnak, ṭhawnnak a kan petu kan Pathian a min thiang ka thangṭhat. Zion Khrihfabu nih hin pumpak keimah nan ka dawt tiah ka ruah. A luanciami kum hra ah hin CE siamah te cawnpiak ah nan rak ka sawm bal i cu ahcun Pastor Holy Ram Hmun hi kan pastor ka khuh pah ko la le rak ka ruat thiam ta ve u law. Mino CE a rak kan hruaitu a si i cu ahcun minung pahnih a rak kan sawm i pakhat kha ruah lo deuh khin relrem lonak a rak ngei i ni cheu lawng na si lai tiah an rak ka chimhmi kha chun nitlak te caan kan mino hna sinah ka hmang bal. Ka lawm tuk. Nikum ah khan hika hin usan siamah asan hi CE a tlaitu pastor a si. Nikum zongah hika hin CE siasiamah te cawnpiaknak chungah nihnih chung caan ka hmang kho. Covid lio ah khan nubu tinṭan kan ngei lai tiah nan rak ka sawm. Keimah lei zong in timhtuahnak zeimawzat ka ngei. Asinain Covid a si ca khan hohmanh i pumh khawh le i ton khawh a si lo caah khan caan kan rak hmang kho lo. Asinain online pumhnak ah khan pali panga te he Khrihfabu sinah hika ah hin mipi cu kan ṭhu kho lo natein online in caan ka rak hmang kho. Atu bantukin ka hmuh ṭhan caah hin Pathian cungah kai lawm tuk Khrihfabu nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Hika pumhnak kan rat hlan ah ka khin ka pa a fampa he kan ṭhu i bia ka chim tikah catlap ka kau tikah i rem awk a ṭhami tete tampi Baibal ca kan relnak kong he pehtlai in cu zong cu ruahnak a ka cheuh i kaa lawm tuk. Nu upa kan nu le sinah ka chim tawnmi cu a tak a simi hi rak ka chim u. Reality a hmaan na thiam timi biafang hi khanak nakin pastor te nan fanu nih ka herh deuhmi taktak cu cu zawn na chambau kha zawn na chambau cuti na ti dimi kha a si deuh rua lo ti bantuk i ruahnak nan kan cheuh ahcun cucu dawt taktak a si tiah ka ruah tiah ka chim tawn hna. Zeicahtiah kan fale nih an palhmi le an tlamtlin lomi cu atu kan hmuh bak ahcun atu ah kan chimh colh hna. I a luancia kum li ah khan Reverend Bawi Lian Thawng a kan kaltak cangmi kan u Reverend Bawi Lian Thawng nih telephone a ka si. Hello ka van ti. Na phungchim kha online ka ngai le zei ruangah na kut in na ka naa tongh? Zei ruangah takhan na um tiah a van ka chimh. Ah u bawi kai lawm tuk remh kai zuam lai ka ti nain cucu ka rak i remh thlu kho lo. Tuzan lei ah ka pa a fampa nih dawtnak taktak siaherhnak taktak he bia a ka ruah i kai lawm tuk. Nan inn ah kan ra ka ra te lai ka tin Kei hi awchuah ka thiam lo tuk i minung pakua hra te lak i cawnpiaknak ka ngeih zongah a au bak in ka au. Na volume ṭhum deuh tiah khan ka ṭhum kho lo, ka dam ko ahcun le ka hrom din tein a fak le cucaah rak ka ngaithiam hram u law Khrihfabu nan cungah kai lawm tuk, Bawipa cungah kai lawm tuk. Cu lawng si lo tutan ah kaa lunghmuih khunnak a ruang cu hika hin Sia peng hi kum 2000 le kum 14 ah khan zarhkhat chung Khrihfabu ah crusade kan rak tuah. Mah cun hlasak thiam Nomi le nu Zingtial kan rak sawm hna i zarhkhat chung bak hi kan biakinn ah crusade a rak kan tuah. Kannih pastor kan ṭuannak kum nga ruk te a rak si ah khin a si i a biangeih hi a cim in kan cim lo. Nizan zanlei kha ka mipum sinak cun ṭin ka duh ngaingai. Tlawmpal te ka zaw bantuk hin ka um. Ṭin ka duh tuk nain khua ka ruahmi cu Zion nih a voikhatnak an tuahmi Bible conference ah kan bochan i kan upatmi kan pastor siapeng an sawm. Cu lakah a keimah hna ka vai te. Cu lila i zanlei siapeng a chimmi bia ngaih lo ding kha ka sia her tuk. Ṭin ding hi zingka ka rat ahcun kan pa zong ka ti zanlei cu keimah caan hman dih cun ka rak ṭin lai. Ka um dan hi ka zaw biatak tein ka zaw tiah biogest zong ka din. Ka ṭin lai tiah ka ti e e e a ti. Ka ṭin taktak hnikah hin ka sia herhnak a ngan tuk i khi a biachim tlolh ding kha ka siang lo tuk ve ka ngai i ka lawi lei ahcun ka piang ngai ko khua ka ruat le ka rak ṭhu lo dengmang ka ti. Caan kan timi caan sunglawi timi hi voi hnih kan hmu ṭhan lai ti hi i ruah awk ah a har ngaingai. Zion ah atu bantukin caan ka hmu i hi hnu kum ah ka hmu ṭhan te lai ti hi ka minung sinak in kai ruah ngam hrimhrim lo. Zeicahtiah minung kan nunnak cu zeidah a lawh lai ahohmanh kan thei. Ka caah caan sunglawi tuk a si. A thawngṭha bia zarh khat chung chun nitlak te ka rak ngeihmi sia peng biangaih kha tlolh lai ding kha ka siang hrimhrim lo. Ka langhter duh taktakmi cu caan ṭha tuk a si, caan sunglawi tuk a si, keimah ka caah cun. Kan Baibal ca chungah lut hna usih law, nithum chung kan i ruahmi cu innchungkhur khar Khrihfa innchungkhur khar timi kong kha a si. I mifim nih an timi cu innchungkhar kan timi cu hmai tampi a ngeimi lungvar mansung khi a si an ti. Innchungkhar kan timi cu hmai tampi a ngeimi Innchungkhar kan timi cu hmai tampi a ngeimi lungvar mansung bantuk khi a si. Asinatein cu lungvar mansung cu taat kan thiam a hau an ti. Aa dawh tukmi lungvar mansung kha a langh khawh lonak hnga ding caah a tuamtu, tlak maw cet maw, lung ṭhalo a tuamtu, ai dawhnak lang kho loin a tuamtu thil kha nu le va innchungkhur fanu fapa nih kanmah le kan zawnka cio kha kan taat thiam a si si ahcun aa dawhnak tling tein a lang kho lai an ti. Catialtu nih a tangah a peh chih lo na tein kan nunnak ah a fiang tuk ko mi cu cu lungvar mansung ai dawh tukmi kan taatnak hnga ding caah hin zeidang hriamnam hman awk a um rua lo tiah ka ruah. Cu aa dawh tukmi lungvar mansung bantuk he ai lomi innchungkhur khar a huptu a phengtu lang kho loin a tuahtu a ṭemṭawntu thil kan taatnak hnga ding caah a herh bikmi thil kan hman dingmi kan hriam kan nam cu Pathian bia. Pathian bia cu a nung, a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh. Pathian bia cu mei le sobul bantuk zong a si. Pathian bia cu a nung i a ṭhawn caah hliah le caang vialte an i tonnak zong kha hlang lakin a cheu khawh ti kha Pathian bia nih a kan chimh. Minung kan nunnak, innchungkhur khar kan nunnak, lungvar mansung bantuk he an tahchunhmi innchungkhar. Bawipa nih a kan dirhpiak i Bawipa nih a kan pekmi. Bawipa nih thlaw a kan chuah i vawleicung caan tawite kan nun chungah lawmte le nuam tein khua sa hna seh ti a kan duhmi innchungkhur khar ai dawhnak lang kho lo dingin a ṭemṭawntu thil, a huptu thil, a phengtu thil, cet maw, tlak maw, vawlei maw, hri maw, zun maw, cu vialte cu taat thiam a herh tiah an ti. Kan taatnak hnga ding caah zei hriamnam dah kan hman lai? Pathian bia, Bawipa bia tluk in a ṭhami khoika hmanh ah um lo. Cu Pathian bia in cun kan innchungkhur khar hi kan taat a hau. Cu Pathian bia in cun kan innchungkhur khar a ṭemṭawntu thil vialte hi kan chah pet a hau. Kan innchungkhur khar ai dawhnak lang kho loin a huptu hnawmtam vialte kan thenhnak hnga ding caah cun Pathian bia kan hman a hau. Zeicahtiah Pathian bia cu amah kan Pathian nih thlaw a chuahmi a si. Kumzabu 14 16 hrawnghrang ah hin Italy ram ah hin paci papuh timi hi a min an paci papuh lei kong hi a rak lar tuk i mirum innchungkhur khar le biakinn le acozah zung hna ahcun paci papuh leia a ṭha ṭha ai dawhdawh hi hmuh awk a rak tam tuk an ti. Paci papu a thiammi sayate pawl hi phaisa tampi zong an rak hmu i an min a thang ngaingai an ti. Michael Angelo timi pa nih hin lung in ai dawh tukmi vancungmi natmih me tiah Kawl holh in cun a ṭial i Lai holh in cun vancungmi tiah let ko ning law. Vancungmi ai dawh tukmi papuh kutzung thiamnak in a tuah tikah ai dawh tuk hringhranmi vancungmi mui kha a chuak. A min a thang tuk i Michael Angelo kha bia an rak hal an ti. Hi tluk in ai dawhmi vancungmi nu hi hi tluk in a lianmi lung in zeitindah na tuah khawh tiah an hal an ti. Michelangelo nih a lehmi hna cu hi nan hmuhmi lung lianpi chungah hin ai dawh tukmi vancungmi mui hi a um cia ko. Asinatein vancungmi ai dawhnak lang kho loin a hupphengtu le a tuamtu a ṭhalomi a herh lonak zawn paoh kha ka thlongh ka thlongh le a donghnak ahcun hi tluk in ai dawhmi muisam hi a lang ko tiah a rak ti hna an ti. Cu ve bantukin kan innchungkhur khar Pathian nih a kan dirhpiak tikah Bawipa nih a kan serpiak tikah a kan pek tikah ai dawh tukmi lungvar mansung bantuk a si. Ai dawhnak lang kho loin a huptu le a tuamtu le a ṭemtu le a ṭawntu thil hi zeidah an si cio? Mi cheukhat hna kan caah cun duhfah hakkauhnak an si tawn. Phungthluk bia chungah khin a hak a kaumi nih cun a innchungkhur khar cungah ningzahnak a phakter. Duhfah hakkauhnak nih voi tampi kan innchungkhur khar ai dawhnak le a ṭhatnak lang kho lo dingin a tuam. Mi cheukhat cu kan innchungkhur khar ai dawhnak lang kho lo dingin zu le sa le din le ei nih kan innchungkhur khar ai dawhnak lang kho lo dingin a ṭem a ṭawn. Pathian bia nih a kan chimhmi cu cu vialte cu kan kaltak ding a si zia kha Bawipa nih a kan chimh. Mi cheukhat cu lenglei nuamhnak kan kawlnak nih kan innchungkhur khar a ṭem a ṭawn i hri le zun bantukin a ṭem a ṭawn. Nizan ah kan i ruahṭimi hna cu a dammi a ṭhawngmi innchungkhur khar kan si khawh nakhnga ding caah cun lenglei nuamhnak cu hrial ko u sih ti kha nizan ah kan i ruahṭi hna. Lenglei ah hin lawmhnak le nuamhnak a um rua tiah mi tampi nih an ruah. An i palh. Lenglei ah nuamhnak na kawl deuhdeuh a si ahcun nuamhnak zong na hmu taktak lai lo. Lawmhnak zong na hmu taktak lai lo i kan innchungkhur khar i kan rak tlun ṭhan, kan rak kir ṭhan tik lawnglawng ah hin lunglawmhnak a um ti kha kan hmuh. Pathian bia nih innchungkhur khar kongah a kan chimhmi hi tuzan lei ah kan chim cawk lai lo, kan ruatṭi kho lai lo. Ngakchia hna cu innchungkhur khar ah nu le pa biangai dingin Bawipa nih a kawh a auh i nawl a pekmi hna an si. Fale kan timi cu innchungkhur khar ah nu le pa biangai dingin le nu le pa nawl ngai dingin Pathian nih a duh i Bawipa nih a kawh a auhmi hna an si. Ca pakhat ah an ṭialmi cu na nu pawchung nai semka in thlankhur na luh ni tiangah a ṭha bikmi thil tingco seh ti an duhtu hi hringtu na nu le na pa an si. A ṭialtu kong a ṭialtu min kha um ko seh. Na nu pawchung nai sem ri in thlankhur na luh ni tiang a ṭha bikmi tingco seh ti an duhtu hi hringtu na nu le na pa an si ee a ti. Cucaah cun fale a simi paohpaoh nih cun kan nu le kan pa bia kan ngaih ding hrimhrim a si. Kei kum 40 a simi nih nu le pa ka ngeih rih. Kei ka rian dingah ai telmi cu ka nu le ka pa bia ngaih kha a si. Cu ve bantukin hika a ṭhumi fanu fapa dirhmun in a um rihmi kan si ahcun kan nu le kan pa nawl ngai ko u sih. Kan nu le kan pa bia ngai ko u sih. Cucu Khrihfa nan si caah nan tuah awk a si tiah Cathiang nih a kan chimh. Midang chimhmi a si lo. Pathian bia nih fanu fapa cu nu le pa nawl ngai dingin a kan kawh, a kan auh, a kan chimh, a kan hrin, rian a kan fialmi a si. I phungthluk bia dal 20 caang 20nak ah nu le pa volhpamh a hmangmi cu muihnak a rat tikah a mei in a mit lai a ti. Nu le pa volpam a hmangmi cu muihnak a rat tikah a mei in a mit lai a ti. Muih lio caan ah zeidah kan herh bik? mei inn ceunak electric kan hnung thla chung vialte a thla in mei a ra lo i zeitluk in dah kan re a theih. Rawl chumhnak ah kan buai, thil suknak ah kan buai. A lamkip in kan awlok a chong ti kha nu le pa kan zate in kan theih. Mui lakah kan herh bikmi cu ceunak a si. A nu le a pa a vawlpammi cu muihnak a rat tikah a mei inn kha a mit lai a ti. Phungthluk bia dal 30 caang 17nak ah a si lo maw cu? A pa kha a nihsawh i a nu kha a tar tikah zei ah a rel lomi cu a mit kha nelrawn langak nih a khoih lai i langta nih a sa an ei lai ti. Tuchun ni ah hin langta kan hmu kho lo. Langak zong khuapi chung ummi kan caah hmuh awk in a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan chimh duh deuhmi cu nu le pa ṭihzah upat loin kan um a si si ahcun thluachuah kan hmu lai lo ti hi Baibal bia bak si. Phehthuh lo te Baibal sianginn ka kai hi a taktak ahcun keimah duhthimnak a rak si bak lo. Keimah duhthimnak cu e-media ka si i mungzua ṭakatu kai ding ka rak si. Ka pa nih a duh bak lo. Cu nak cha cun Pathian bia cawng law na ca zongah a ṭha lai. Na midang na chimh khawh hna lai timi kan i ruahchan lo. Na nun an ser lai i Bawipa bia nih an hruai lai a ka ti. Ka duh lo tuk ti kha a theih caah va kai ko law na media a tlun i kai a zat taktak in nai phuak lai i na kai te ko lai a ti. Eh ka ti ka kai taktak. Sianginn kan kai thlakhat thlahnih man a rauh hlan ah ka media cu a chuak i media si mungzua kai ding kan si. Kan hawile cheukhat kai ding an i dit. Kai ka duh ve ning le university life an rak chim tawnmi kan nun in va teh ka rak duh ve ning hi khuaruahhar taktak si. Natein ka pa nih a duh lo caah eh ka ti le ka Bible si ang kai cu ka peh taktak. BTA ka din a ka fial ṭhan cu MDiv entrance va phi ti phi ti. Ka pa ka awng kho lai lo. MIT entrance a phimi tam tuk an sung ka ti. Phi ko a ka ti tuk. E phi ko ning ka ti ka va phi. Bawipa nih a ka zaangfah. Ka va awng le matete hin ka va kai. Pastor ka ṭuan te lai i mipi hmai ah ka dir lai timi ruahchannak hi ka rak ngei bak lo. Ka minung sinak ah. A ral a chia ngaingaimi ka si. Ka hei langhter duh taktakmi cu Pathian bia nih nan nu le nan pa nawl ngai hna u ti a rak kan chimh i a ngaimi kha kan i chir hraw lo. Khua ka ruah ṭhan ah hin Mungzua University ka rak kai la ti hna ka pha tuk. Kai a ṭha lo ka ti duhnak a si lo dawh. Kai a ṭha tuk fimnak kai ding si. Asinain ka pa lungtlin lomi le ka nu hnatlaknak tel lo khan rak kal ning law zei khi dah ka va phak hnga ti ka ruah ah hin Bawipa cungah kai lawm, ka nu le ka pa cung zongah kai lawm. Innchungkhur khar ah fale dirhmun in kan dir chung paoh cu nu le pa nawl a ngai ding kan si ko. Zeicahtiah minung bia a si lo, Bawipa bia a si. Ka nu le ka pa nawl ka ngaih caah kai chir timi nak nakin ka nu le ka pa bia ka ngaih lo caah hi huah kai huah a timi hi minung tampi an um. Nupi le cu va le tangah i dor dingin kawh kan si. Nupi le cu va le tangah i dor ding hrimhrim in kawh kan si. Va le cungah ai cuang i aa lek suai i va le kha bia ṭhalo holh ṭhalo in a let cuahmah ding hi Bawipa nih a kan duh hrimhrim lo. Pathian nih a kan duh hrimhrim lo. Bawi Khrih tang i kan i dor bantukin nupi le cu innchungkhur khar ah kan va le tangah i dor dingin kawh kan si. Na va, ka va, a fim, a thiam, a rum caah i tangdor timi biafang a si lo. Bawi Khrih tang i kan i dor bantukin nupi le nih kan va le tangah kan i dor dingmi kha Bawipa cawnpiaknak a si. Tunai Peter cakuat pakhatnak ka relmi ah a cung deuh ah ka van rel lomi cu nupi le hna nan vale kha an nawl nan ngaih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan Nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna kha anmah nih an hmuh ko lai ee. A ti. Kan vale an rum lawngah, kan vale an thiam lawngah, an ṭhat lawngah, an i dawh lawngah, an reng a san lawngah nan upat hna lai ti kha a si lo. Nupi le hna Khrih tang i kan i dor bantukin Bawi, Bawipa tang i kan i dor bantukin kan vale tangah i dor ding hi Pathian bia nih a kan chimhmi a si i innchungkhur khar ah nupi le cu vale tang i i dor ding hrimhrim in Bawipa nih a kan kawhmi kan si. Pasal le hna, vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nan nupi le kha nan dawt hna lai. Kan nupi le zeitluk in dah kan dawt hna? Kan nupi le zeitluk in dah kan zohkhenh, kan kilven hna? Pathian a zumi Bawipa a dawmi pasal kan sinak a langhnak ding hmun cu kan innchungkhur khar kan nupi le sinah si awk si. Kan vale sinah a si awk a si. Fanu fapa kan si ahcun kan nu le kan pa bia kan ngaihnak hna ah hin cucu Pathian a zumi Bawipa a ṭihzahmi kan sinak a langhnak ding hmun cu innchungkhur khar ah a si. Phungthluk bia dal 30 le dal khat caang 30nak ah Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihzahmi nu cu thangṭhat awk a tlak, thangṭhat awk a si. Mino sinah voi tampi caan ka ngeih fatin te ka chim. Kan i dawhnak hna hi kan i dawhnak taktak an si lo. Kan iang kan ai hna hi kan iang kan ai taktak an si lo. Kan i dawhnak taktak cu Bawipa kan ṭihzahnak chung lawnglawng ah um. Mi tampi kan i dawh lai lo hi kan phang tuk i. I ṭamhnak a phunphun kan i cawk. A ṭha maw, ṭha lo, a ṭha ve. Zeicahtiah kan pum hi zohkhenh kilven, kum le khuan a hau ve. Asinatein kan ngeih leng tiangin kan cawk tikah ahodah a lungre a thei ṭhan? Kanmah lila le kan pasal le lila le kan innchungkhur kha lila. Ka nu Van Biak Thang nu nih nikum ah khan Parku na hmai hi kan zoh ah hin na cal a tleu tuk. Makeup nai thuh tawn ve maw ti kai thuh tawn ve ko ka ti. Mah ti si ahcun ka fale nih US in an ka kuatmi makeup laksawng ah kan ṭhenh lai ti. Tuzing hi chah nawn ka van i thuh. Dawh kan duh tuk. A ṭha ko kan takvun cu zeimawzat cu zohkhenh kilven a hau. Asinatein dawh kan duh tuk tikah atu makeup a ṭhami, cream a ṭhami, lotion a ṭhami pawl cu zeizat dah a phak? A tam tuk a phan ti kha an kan chimh. An ka zorh tawn ve capo biatak in cawknak ka ngeih lo photphot in ka zorh hlah u kei cu ṭamh ka hau lo tiah ka capo tawn hna. A man a fah tuk caah mu. Kan hmuhmi le kan sining le kan fale dirhmun boruak kan zoh tikah dawh kan duh tuk tikah skin care a phunphun kan i tuah. Kan takvun hi zeimawzat cu zohkhenh a hau, kilven a hau. Asinatein a hlei a hluat kan ngeih lo tiangin kan i tuah tikah zeidah a chuak, ahodah a lungre thei? Kanmah kan lungre a thei. Kan lungre a theih tikah kan pasal le cungah kan aw a nem kho maw? Nemnak ding hi cu a har ngai lai. Kan fale nih an duh an herhmi an chim. Kan i ṭamhnak, kan cawknak ah ka ngaih a chiat ngaingaimi cu a caancaan ah ṭamhnak leiba an cawhmi hna ka hmuh tawn. Aw, kan hmu fiang lo hi teh, kan hngal fiang lo hi teh ka ti bak. Kan i dawhnak taktak hi lenglang ah a ummi a si bak lo. Kan i dawhnak taktak cu Bawipa kan ṭihzahnak chungah a ummi dawhnak a si. Bawipa kan upatnak chungah a ummi a si. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho. Iang le ai timi hi minung kan zatein kan ngei dih. Mi cheukhat cu hla an van sak ah ai dawh tukmi, a iang a chuak khunmi an um. Mi cheukhat cu bia an chim tikah ai dawh tukmi an um. Iang Bawipa nih a kan sermi kan iang kan i dawhnak lenglei hi bantuk iang le ai dawhnak hna cu a caan a liam i amah tein an ziam ko. Iang cu hlen a hmang, dawh cu a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si tiah Cathiang nih a kan chimh. Kan Bawipa Jesuh Khrih i hringtu a nu Mary aa dawhnak kha khoika dah a um? A hmur sensi ah a si lo, a makeup ah a si lo. A lai thil ṭhaṭha le a pu hni ṭhaṭha khan a si lo. Tuzingka nan hmaika ka dirnak thil hi laksawng an ka pekmi lawng te a si. Ka phan ah in kai putmi ka bek in ka puan tiang hi rak ka pe hna hlah sehlaw ka ngaih tawnmi pa ṭeih hni te ka ngaih tawnmi phiak thlorh hni pia te he ka ra ko lai. Kan member nu pakhat nih a ka timi cu mah na angki pumhnak beda yong hi zei kan ti hnga i hruk ti hlah. Nai hruknak ka zoh ah hin kum sarih hrawng a zarh chiar nai hruk. Hi lawng maw na ngaih a ti. Hi lawng ka ngaih zong a si lem lo. Natein Khrihfabu member sinah hin hngalhter kan duh ve mi hna thil a um ka ti. Pun hi ṭha ṭha kan i fenh. A paw timi paoh kan i hruk. Capo biatak in kan pasal le ka zaang an fak tuk ka ti. Cucaah cun Khrihfabu sinah in hngalhter kan duh ve mi hna thil a um caah hi beda yong ka angki hi thlakhat chungah zarh chiah hna kai hruk ko voi khat hmanh thleng lo bang kai hruk caan um. Kai hruknak a ruang hi angki dang ka ngeih lo ca zong si lo ka ngei. Asinain Khrihfabu sinah hngalhter kan duhmi hna a um ve caah hi peng kai hruknak zong a si le lung ṭhalo in um lem hlah ka ti. Ka langhter duh taktakmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih Mary kan Bawipa Jesuh Khrih hringtu nu Mary aa dawhnak kha khoika dah a um? A makeup le a hmur sen si a um lo. A sam ai phiaknak le a sam ai kirternak le a sam color a phunphun ai thuhnak um lo. A sam ai pawngnak zong a um lo. Pu hni a pawmi ai hruknak kip zong um lo. Thawiten a larmi kip ai hruknak zong um lo. Khoika zawn ah dah um? Bawipa, na salnu ka si. Na duh bang ka cungah tlung ko seh ti a chimnak ah khan Mary ai dawhnak cu a si ko. Bawipa, nangmah salnu ka si. Na chim bangin ka cungah tlung ko seh ti a chimnak kha Mary aa dawhnak cu a si. Nau a hring deng cangmi, nau a ngei deng cangmi nu Mary kha a vaat dingmi a pasal a simi Joseph nih Nazareth khua in Bethlehem a kalpi lioah khan atu bantukin Prado motor um lo, Land Cruiser um lo. Motorcycle a um lo, an rak hmanmi khualtlawnnak an hmanmi cu saṭil a si. Saṭil a si lo le an ke in an kal. An va phak zan ah khan a Bible ca kan rel ah an phak zan ti cu um lo nain a Bible a kal ning kan zoh ah khan an va phak zan hrawng ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi hrin dawh a si. Zeitluk in dah nu hna nau kan ken i nau kan ngeih deng ah zeitluk in dah kan re a theih, kan thahri a fak. Chim awk a ṭha huaha lomi tam tuk a um. Asinatein a pasal cungah a phunzai lo. A pasal nih a pasal khua a chuahkehnak cu Bethlehem a si caah Nazareth in Bethlehem ah kal a hau. Vuivai lo le phunzai lo tein a pasal hnu kha a zulh ciahmah ko. Oikhat ah Reverend Timote pa hrang nih nan pa ho ti kan pa kong kai chimh. Zei ruangah na rian i phuak vanzang ah tlung a ka ti. A ka dawt tuk caah si Reverend Timote pa hrang kha kan bia an ah crusade zarh khat kan kan rak sawm i kan um ṭi. Kan ṭhu kan dir, bia kan i ruah. Mah khan ka innchung khurkhar kong ka ruah lo pin a ka hal le a ka chimh. I phuak lo vanzang ah va tlung zei ruangah nan pa na zulh lo a ka ti. A ka dawt, a ka seherh caah a si. Ka hei lem cu ka pa kan pa hi vanzang ah a um lo a rak ṭuan bal. Atu tu cu siang kai va tlung ning law keimah lawng ka si ṭhiam ko la tiah capo pah in ka nih pah bu khin ka rak leh. Nu hna kan i dawhnak cu kan vale ṭhithruainak tangte ah nawlngai tein kan ṭhut kan dir hi kan i dawhnak a si hi. Lenglei kan i ṭamh kan i moihnak hna cu ai dawhmi cu chikkhat cu kan lo ko na tein dawhnak taktak kan timi hi leng ah a um lo, chunglei ah a um. Kan i dawhnak taktak cu kan chung muru ah a um i Mary aa dawhnak a iang a ziam kho ti lomi aa dawhnak cu Bawipa na salnu ka si. Na chim bangin ka cungah tlung ko seh a tinak ah khan le a pasal nih Bethlehem khua i a kalpinak ah nau a pawimi, nau a ngei dengmi nu a si natein phunzai lo tein a zulhnak ah khan aa dawhnak a si. Nazi kei zong ka zoh pah ve, nannih zong nan zoh pah ve. Sau ka chim pah rih ko lai, zeicahtiah kum voi nan ka thiah ti lai zong ka zum lo, ka chim rih ko lai. Hannah aa dawhnak kha khoika ah dah a um? Samuel pakhatnak dal khat kan rel a si si ahcun Hannah aa dawhnak cu Bawipa ka hram ah a mitthli he thla a camnak ah khan a si. Hannah aa dawhnak kha khoika ah dah a um? Hannah aa dawhnak cu a mitthli he Bawipa ke hram ah thla a camnak ah khan Hannah aa dawhnak cu a si. Elkanah timi pa nih Hannah le Peninnah nupi pahnih a ngeih hna. Peninnah cu te le fa fanu fapa tampi a ngei. Hannah cu fa pakhat hmanh a ngei lo. Pathian biak awk i Shiloh khua i an va kal fatinte Baibal ca ah khan a um. Ṭhalo tein a ti hram tawn a ti. Kum khat hnu kum khat in a ti hram lengmang a ti. Ṭhalo tein a ti hram tawn. Kum khat hnu kum khat in a ti hram lengmang. Kan innchak nu nih khin ka nu le hna thlakhat hrawng rak kan ti hram lengmang seh law keimah dirhmun cun ah voi hnih ka ngaihthiam, voi thum ka ngaihthiam, a za cang, let ning kan ti ko hnga lo maw? Kan minung sinak in cun a ti ko lai. A ṭha bikmi cu biaceihnak hi Salm chungah um a number kha kai bai hat lo cah ka palh sual lai Salm chungah um 67 pariat hrawnghrang ah um in ka thei. Biaceihnak cu ke in siseh, vor in siseh, chak in thlang in siseh a ra lo. Biaceihnak cu Bawipa sinin a ra a ti. Bia kan ceihtu ding hi Bawipa a si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Bia kan ceihtu ding hi Pathian a si, Bawipa a si. Hannah nih cun zeidah a tuah? Mi fanau, a mitthli a tla, a ngaih a chia tuk ve, rawl zong a ei duh lo kha. A pasal nih rawl ei, fapa pasarihnak in na caah ka si deuh lo maw a ti i a thiam tawk in a hnemh. Rawl a ei dih in Hannah kha zeidah a tuah? Pathian biakinn ah a kal i mitthli he thla a cam. Tlangbawi Eli nih khan zuri minu a rel i minu na hrai cu chia cang a ti. Zu a rimi ka si lo, nu ṭhalo ah rak ka rel hlah. Bawipa Pathian hmaiah ka thinlung ka bung a ti. Zei bantuk tukforhnak, hniksaknak, tihramnak a phunphun in kan nunnak ah kan ton sual ai kun. Kannih nih kan tuah dingmi Bawipa nih a kan duhmi cu amah kehram ah mitthli he thlacam a si. Mitthli he thla a cammi Bawipa nih a leh bal lo. Bawipa nih let loin a um kho hrimhrim lo. Bawipa nih a leh hrimhrim. Kan fale nih, kan fanu kan fapa nih mitthli he thla kan cam lio voi zeizat dah an kan hmuh? Pathian kehram ah kan kun lio voi zeizat dah an kan hmuh? Kan fale nih an kan hmuh ve ding hi a biapi tuk. Hannah aa dawhnak cu a mitthli he Bawipa kehram ah thla a camnak kha ai dawhnak a si. Hannah nih cun profet lianngan Samuel a hrin ti kha Baibal ah kan hmuh. A tanglei kan rel a si ahcun Samuel lawng si loin fanu dang fapa dang zong Bawipa nih a pek. Penina nih fanu fapa tampi a ngei nain Bawipa mihman an um ti kan hmu lo. An um sual si le ka ngaithiam u law. Hannah nih mitthli he thinlung bung in thla a camnak aw cu Bawipa nih a hngalh i Israel mi hna tuanbia profet ngan an ngeih hmasa bikmi siangpahrang Saul chiti a thuhtu cu profet Samuel a si. Sui chan, sui uknak, sui pennak bantuk a si tiah an rak ruahmi David siangpahrang pa chiti a toihtu cu profet Samuel a si. Hannah ai dawhnak cu khoika ah dah a um? Hannah ai dawhnak taktak cu a ngaihchiatnak le a thinlung kehkuainak le a ṭahnak le a hramnak vialte kha hmur le ka in a let lo. Bia le hla in a let lo, tuahsernak in a let lo. Mi nih kan cung i ṭhatlonak an tuah tikah ka lehrul lai tiah va ti hlah. Bawipa kha va hngak tiah pei phungthluk bia zongah a kan chimh kha. Kanmah nih kan leh ve ahcun piahtana harnak buainak tu hi a karh deuhdeuh. Sihmanhsehlaw Bawipa kan chim a si ahcun amah Pathian nih khua a kan khanpiak. Hannah nih hin Bawipa na salnu ka mitthli hi na ka cinken piak i na salnu aunak aw hi na ka hngalhpiak i fapa na ka pek ahcun nangmah na sinah kan pek lai a ti. Hannah thlacamnak kan zoh tikah hin fapa tampi zong a hal lo, fanu tampi zong a hal lo. Fapa pakhat hrawng lawng hi a ngeih bal lo caah pakhat te tal hi tiah hal dawh a si. Sihmanhsehlaw ai ruah leng tiangin Bawipa nih fanu fapa a pek ko dah kaw. A hrinmi fapa zong kha mi sawsawh a si lo. Profet lianngan ah Bawipa nih Thlaw a chuah ti kha Cathiang ah kan hmuh. Ruth aa dawhnak kha khoika dah a um? Ruth ai ṭamhnak le Ruth ai dawhnak kha khoika dah a um? A thi cangmi a vanu a dawtnak ah khan ai dawhnak taktak cu a lang. Ruth tuanbia cu kan theih tuk caah kan chim ti lai lo. A pasal nu kha Bethlehem khua i a kir lioah an zulh ve kha Orpah le Ruth nih va kir cang u, va kir cang u, nan vat awk hnga ding caah fapa ka ngei lo, va kir u a ti hna. Orpah cu a kir. Ruth nih cun zeitindah a ti? Nangmah he i ṭhen awkah hin ka lem soi lengmang hlah. Na kalnak ah ka kal lai, na ihnak ah ka it lai. Na miphun cu ka miphun an si lai i na Pathian cu ka Pathian a si lai i na thihnak ah ka thi ve lai i an ka vui ve ko lai tiah a ti. A vanu cungah zeitluk in dah tetsa a ngeih i a vanu kha zeitluk in dah a dawt. Mah kong hi nu pum ah ka rak chim bal. Zeidang kong chim loin Ruth kong lawng hi ka rak chim bal. A taktak i tuah ding ahcun a har tukmi a si. Sihmanhsehlaw Ruth kong na rel a si ahcun Ruth cu Bawipa thlatang ah ai dormi nu a si timi biafang na hmuh lai. Lo lak i rian a va ṭuannak ah khan a ṭhitu pa boss nih a thangṭhatnak pawl kan rel ah khan Ruth cu Bawipa thlatang ah ai dormi nu a si timi kha kan hmuh. Bawipa thlatang ah ai dor taktakmi hna nu nih hin anmah hringtu nu le pa lawng an daw lo dah kaw. Laimi innchungkhur khar kan buainak kan piahtana tampi ah ai tel ve tiah ka ruahmi cu nu nih pasal le chung a daw lomi kan tam tuk. Nu nih pasal le chung a daw lo i ni le far zong zei ah a rel lo i nu le pa zong a daw lomi tam tuk kan um. Keimah nih fapa ka ngeih va si kaw, cu ka dawt tukmi ka fapa nih a ṭhitmi nu nih zei ah rak rel hlah sehlaw zeitluk khin hme ka thinlung a kehkuai lai, zeitluk khin hme ka mitthli a tlak lai. Ruth caah khan a taktak ahcun ruahchan awk pakhat hmanh a um ti lo. Ahodah ka vaat lai ti awk zong a um lo. Nuhmei pahnih khua an sa ṭi. Naomi zong kha a pasal nih a thihtak, Ruth zong kha a pasal nih a thihtak. An caah hin vawlei mit in cun ruahchan awk pakhat hmanh a um lo. Moab ram ah kum hra leng paam ruangah khua an va sa. Asinatein Ruth ai dawhnak cu a vanu a ṭihzah i a upat i tlaihchan awk a tlak ti lomi a vanu Naomi kha thlah lo tein zumhtlak tein a dawtnak ah khan ai dawhnak cu a si. Naomi aa dawhnak kha tah khoika dah a si? A fapa nupi a dawtnak ah khan a si ve. Ka fanu le hna, ka fanu le hna tiah a Baibal na rel ahcun Naomi, Orpah tiah a au hna lo. Ka fanu le hna, ka fanu le hna tiah a auh peng hna. Kan fanu le hna bantukin kan cohlang kho taktak hna maw? Oi tampi cu Kan fapale hna an tlamtlin lonak pahra kha hringtu nule nih hmu loin kan fapa nupi le nih pathum pali te pakhat pahnih te an chambaunak kha fak ngaiin a hmu khomi nu le zong kan um ṭheo. Naomi aa dawhnak cu khoika dah a si? A fapa, nupi, ka fanu, ka fanu tiah a kawh i a dawtnak ah khan aa dawhnak taktak cu a si. Siangpahrang pakhatnak dal 17 caang riatnak in a tanglei kan rel a si ahcun Zarephath nuhmeinu le profet Elijah kong kha kan hmuh. Nuhmeinu Zarephath nuhmeinu te aa dawhnak cu a kut ah khan a um. Amah kut tein thinghreu a khawm. Amah kut tein chang kha a hlum i chang kha a kio. Amah kut tein profet sinah a rak put. Nun siannak zong a ngei chih. Kha lio ah khan mangṭam a tlung ti kha Baibal kan rel ahcun kan hmuh. Ruah a sur lo ti zong kha kan hmuh. Anmah nufa ei awkah khan changreu kio khat le chiti kio khat lawng a um cang. Asinatein profet nih rak ka pe ko a ti tikah Pathian bia el lo tein a va peknak a nun siannak a tha a thut lonak kut nih khan a dawhnak cu a langhter. Voikhat ah minu pakhat nih kan naunu nih kai fiang cang, Bawipa dawtnak ka theih cang, ka piang thar bak a ti le na pian thar tak le thar tak lo cu nan inn dum ka zoh lai tiah ka ti. Cu nu nih a bia a pehmi cu a piangthar taktakmi a si ahcun a inn dum a ṭha lai tinak khi a chim duhnak a si cu. Atu ah hin a hrin ṭhanmi a piangtharmi Bawipa a ṭihzahmi kan sinak hi kan kut ah a langh awk a si. Kan inn rian, kan lo rian kan ṭuannak ah a langh awk a si. Kan i dawhnak a langh awk a si. Nun kan siannak ah a langh awk a si. Vel a thiammi nu, vel hle a si lo, vel a thiammi nu. Vel a ngeimi nu kan sinak chungah hin kan nu le hna kan i dawhnak taktak cu a um. A donghnak lei ah Dorcas aa dawhnak cu nuhmei ngakṭah a dawtnak hna chungah khan a um ti kha lamkaltu dalkua 36 in a tanglei kan rel ahcun kan hmuh. Dorcas cu a thi i a ruak kha an suan. Peter kha an va auh zokzok a tawinak in kan theih ciami a si caah. Peter a rak rat tikah cun Dorcas i a ruak kha nuhmei pawl nih a zual in an zual ee a ti. An ṭah pah ah khan hihi Dorcas nih a nun lioah a kan tuahpiakmi angki a si, a kan tuahpiakmi puan a si tiah an ṭah pah in Peter kha an chimh. Dorcas ai dawhnak, Bawipa a ṭihzahmi nu a si a langhnak cu nuhmei ngakṭah hna a dawtnak hna ah khan a um. A rummi le a rummi i dawt cu ho paoh nih an tuah khawhmi si ko. Zum lotu hna zong nih an tuah khawhmi a si ko. A ṭhawngmi le a ṭhawngmi i dawt cu ho paoh nih an tuah khawhmi a si ko. A ngeimi le a ngeimi i dawt cu ho paoh nih an tuah khawhmi a si ko. Sihmanhsehlaw zumtu kannih kan i dawhnak kan langhternak ding hmun cu kanmah nakin a chambau deuhmi hna, kanmah nakin a re a theimi hna cung i nun kan siannak ah khan kan i dawhnak cu a um. Lamkaltu dal 16 caang 11nak ah Lydia nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha a khamhtu le a Bawipa ah a cohlan. A cohlan dih hnuah khan Paul le a hawile kha ka inn te ah rak ka tlung ko u. Zumtu taktak, zumtu dirhmun in nan ka hmuh ko a si ahcun ka inn te ah rak tlung u tiah tlun inn a onh hna. Hebru cakuat dal 13 caang 2 na rel a si ahcun khualtlung kha daw hna u. Khualtlung a dawmi cu an hngalh lo kar in vancungmi nih a tlun tawn hna ee. Vancungmi nih tlun tawnmi cu an chambau lo ti khi a langhter duhmi a si. Abraham nih khan khualtlung pathum a hmuh hna tikah kan siapa nih a kan cawnpiaknak ah a chim kha. Zeitluk in dah an va kawh an va auh hna i ti le rawl a ṭha bik an timhtuah an pek hna. Kha khualtlung an ngeih a zanlei ah khan dawkaw Sarai nih na nupi Sarai nih kum voi atu tikah fapa a ngeih lai ti. Abraham le Sarai nih an nunnak ah an rak herh bikmi cu fapa a si. Cucu Bawipa nih a rak pek hna. Rom cakuat dal 12 in a tanglei kan rel a si si ahcun Rom dal 12 caang 13nak ah khualtlung kha daw hna u a ti. Hlanlio kan pi le kan pu, kan nu le kan pa hna nih khualtlung an ngeihnak kong an kan chimh tikah hin khuaruahhar lei khi a si. Khualtlung an rak ngei taktak hna. Asinain an ngeihchunmi ti le rawl te kha an rak pek ko hna. Tuchun ni ah kan inn le kan lo hlan lio sinah cun a ṭha tuk cang, kan rum tuk cang. Mileng sakai khualtlung kan inn le kan lo ah an i tlum ve ding le Pathian rianṭuantu hna ngamhtlak tein kan inn ah an luh an chuah i an tlun venak ah hin kan i dawhnak cu a um. Cucaah cun lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi a si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a um. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a um. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.